les vieux maîtres. Dans les bouches fumées où pendent des jambons, des boudins bruns, des chandelles et des vessies, des grappes de poulet, des grappes de dindon, d'énormes chapelets de volailles farcies, tachant de rose et blanc les coins du plafond noir, en cercle, autour des mets entassés sur la table, qui saignent, la fourchette au flanc dans un tranchoir, tous ceux qu'auprès des brocs, la goinfrerie à table, Kreisbeck, Brackenberg, Tenier, Duser, Brauer, avec Steen, le plus gros, le plus ivrogne au centre, sont réunis, menton gluant, gilet ouvert, de rire plein la bouche et de l'art plein le ventre. Leur commère, corps lourd où se bombent les chairs, dans la nette blancheur des linges du corsage, leur verse à gelons de superbes vins clairs, qu'un raidor du soleil égratigne au passage, avant d'incendier les panses des chaudrons. Elles, ces folles, sont reines dans les godailles, que leurs amants, goulus d'amour et de jurons, mènent comme au beau temps des vieilles truandailles, tempes en eau, regard en feu, langue dehors, avec de grands hoquets, scandant les chansons grasses, des poings brandis au clair, des luttes corps à corps, et des coups assenés à broyer leur carcasse, tandis qu'elle, le sang toujours à fleur de peau, la bouche ouverte au chant, le gosier aux rasades, après des sauts de danse à fendre le carreau, des chocs de corps, des heurts de chair et des bourrades, des léchements subis dans un étreignement, toute moite d'ardeur, tombe des poitraillés. Une odeur de mangeaille au leurre, violemment, sort des mets découverts, de larges écuellés, de jus fumant et gras, où trempent des rôtis, passant et repassant sous le nez des convives, excitent, d'heure en heure, à neuf, leurs appétits. Dans la cuisine, on fait un hâte des lessives, de plats vidés et noirs qu'on rapporte chargés, des saucières d'étain collent du pied aux nappes, les dressoirs sont remplis et les celliers gorgés. Tout autour de l'estrade, rougeoient ses agapes, pendent à des crochets paniers, passoires, grilles, casseroles, bougeoirs, briquets, cruches, gamelles. Dans un coin, deux magots exhibent leur nombril et trônent, verre en main, sur 2 tonnes jumelles. Et partout, à chaque angle au relief, ici, là, au pommeau d'une porte, aux charnières d'armoires, aux pilons des mortiers, aux nappes de gala, sur le mur, à travers les trous de l'écumoire, partout, à droite, à gauche, au hasard des reflets, scintillent des clartés, des gouttes de lumière, dont l'énorme foyer, où les coques des poulets rôtissent tout entiers sur l'ardente litière, aspergent avec le feu qui chauffe le festin, le décor monstrueux de ces grasses kermesses. Nuit, jour, de l'aube au soir et du soir au matin, eux, les maîtres, ils les donnent aux ivrognesses. La farce épaisse et large en rire, c'est la leur. Elle se trousse là, grosse, cynique, obscène, regard flambant, corsage ouvert, la gorge en fleurs, la gaieté secouant les plis de sa bedaine. Ce sont des bruits d'orgie et de rut qu'on entend, grouiller, monter, siffler, de sourdines en crécelle, un vacarme de peau heurtée et se fendant, un entrechoquement de fer et de vaisselle. Les uns, Brauer et Steen, se coiffent de paniers, Brackenberg symbolise avec 2 grands couvercles, d'autres raclent les grilles avec les tisonniers. Affolés et hurlant, tous sous, dansant en cercle, autour des ivres morts qui roulent, pieds en l'air.
Les plus vieux sont encore les plus goulus à boire, les plus lents à tomber, les plus goinfres de chair. Ils grattent la marmite et sucent la bouilloire. Jamais repu, jamais gavé, toujours vidant, leur nez lui de lécher le fond des casseroles. D'autres encore font rendre un refrain discordant, au crin-crin, où l'arche s'épuise en cabriole. On vomit dans les coins. Les enfants gros et sains demandent à téter avant qu'on les endorme, et leurs mères, debout, suent entre les seins, bourrent leur bouche en rond de leurs tétons énormes. Tout gloutonne à crever, hommes, femmes, petits. Un chien s'empiffre à droite, un chat mastique à gauche. C'est un déchaînement d'instinct et d'appétit, de fureur d'estomac, de ventre et de débauche, explosion de vie, où ces maîtres gourmands trouveraient pour s'affadir dans les affaîteries, campaient gaillardement leurs chevalets flamands et faisaient des chefs-d'œuvre entre deux souleries.